Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā rogabhayā antarāyā upaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettā lokantare vā, bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇā devatā sabbakālaṃ ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ tumhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhāto visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assavikaggoṇakukkura-ahi-vicchikamaṇisappadīpe acchataracchasūkaramahisā yakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāantarāyato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu devatā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā rogabhayā antarāyā upaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca tumhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe dhammā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tuyhaṃ jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale abhiseke sambuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhiṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe padakkhiṇāni katvāna labhantu te padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā rogabhayā antarāyā upaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. parittaṃ. Sabbājīvitajātīnaṃ tikkhamantā kataṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ. Ānakkhettamhi sabbadde sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasoke vināseti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhū ahiṇādaṭṭho kālakato hoti. Atha kho sambahulā bhikkhū yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinnā kho te bhikkhū bhagavantaṃ etadavoca: Idha bhante sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhū ahiṇādaṭṭho kālakato pīṇahi no. Na so bhikkhave bhikkhū cattāri ahiṇāyakulāni dittena cittena paricajjehi. So bhikkhave bhikkhū cattāri ahiṇāyakulāni mettena cittena pariññeyyahi. So bhikkhave bhikkhū ahiṇādaṭṭho kālaṃ kareyya. Katamāni cattāri ahiṇāyakulāni? Virūpakkhaṃ ahiṇāyakulaṃ, erāpaṭaṃ ahiṇāyakulaṃ, chabyāputtaṃ ahiṇāyakulaṃ, kaṇhagotamakaṃ ahiṇāyakulaṃ. Na hi no na so bhikkhave bhikkhū imāni cattāri ahiṇāyakulāni mettena cittena paricajjehi. So bhikkhave bhikkhū imāni cattāri ahiṇāyakulāni mettena cittena pariññeyyahi. So bhikkhave bhikkhū ahiṇādaṭṭho kālaṃ kareyya. Anujānāmi bhikkhave imāni cattāri ahiṇāyakulāni mettena cittena parijuṃ attaguttiya attarakkhāya attaparittāyāti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpaṭehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhagotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammā tesaṃ vinassantu te tena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkharogabhaya antarāya upaddava vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Mettānusampā suttaṃ. Aggikhandhūpamaṃ sutvā jātasaṃvegabhikkhūnaṃ assatatthāya desesi parittaṃ. Yaṃ parittaṃ mahāmuni sabbalokahitatthaye parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Katame ekādasa? Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ime ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā rogabhaya antarāyā upaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Bojjhaṅgaparittaṃ. Saṃsāre saṃsarantānaṃ sabbadukkhā vināsane satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenappamaddino vuccitvā yepime sattā tibhavā muttā hi uttamā ajātiṃ ajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ osathañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgantaṃ bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā vīriyaṃ pītipassaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhābojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā rogabhayā antarāyā upaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Mahākassapatherabojjhaṅga. Yaṃ mahākassapathero parittaṃ munisantika sutvā tasmiṃ ṭhāne eva ahosi nirupaddavo. Bojjhaṅgabalasaṃyuttaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati veḷuvane kalandakanibhāpīṭhe. Na kho pana samayena āyasmā mahākassapo pipphaliguhāyaṃ viharati ābādhiko hoti dukkhito baḷhāgilāno. Atha kho bhagavā sāyanhasamayaṃ paṭisallānārambhito yenāyasmā mahākassapo tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā paññatte āsane nisīdeti. Sacca kho bhagavā āyasmantaṃ mahākassapaṃ etadavoca: Kacci te kassapa kamaṇīyaṃ, kacci yāpanīyaṃ, kacci dukkhā vedanā paṭikkamanti no abhikkamanti paṭikkamosānaṃ paññāyati no abhikkamosi. Na me bhante kamaṇīyaṃ na yāpanīyaṃ baḷhā me dukkhā vedanā abhikkamanti no paṭikkamanti abhikkamosānaṃ paññāyati no paṭikkamoti. Santi me kassapa bojjhaṅgā mayā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Katame satte sati sambojjhaṅ Māyāsampadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Dhammavicayasambojjhaṅgo kho Kassapa māyāsampadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Vīriyasambojjhaṅgo kho Kassapa māyāsampadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Pītisambojjhaṅgo kho Kassapa māyāsampadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Passaddhisambojjhaṅgo kho Kassapa māyāsampadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Samādhisambojjhaṅgo kho Kassapa māyāsampadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Upekkhāsambojjhaṅgo kho Kassapa māyāsampadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ime kho Kassapa satta bojjhaṅgā māyāsampadakkhātā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Sattappatibojjhaṅgā sattasugatabojjhaṅgāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā āyasmā mahākassapo bhagavato bhāsitaṃ abhinandi. Vuṭṭhāhi cāyasmā mahākassapo tamhā āvādā tamhā pahīno tathā pahīno cāyasmato mahākassapassa so āvādo ahosīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā rogabhaya antarāyā upaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Mahāmoggallāna Therabojjhaṅga Suttaṃ. Moggallāno pi thero yaṃ parittaṃ munisantikā sutvā tasmiṃ ṭhāne eva ahosi nirupaddavo. Bojjhaṅgabalasaṃyuttaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati veḷuvane kalandakanivāpe. Tena kho pana samayena āyasmā mahāmoggallāno gijjhakūṭe pabbate viharati. Āvādhiko hoti dukkhito balaḥagilāno. Atha kho bhagavā sāyanhasamayaṃ paṭisallānabhoṭṭhito yenāyasmā moggallāno tenupa upasaṅkami, upasaṅkamitvā paññatte āsane nisīdīti. Sacca kho bhagavā āyasmantaṃ mahāmoggallānaṃ etadavoca: Kacci te moggallāna khamanīyaṃ, kacci yāpanīyaṃ, kacci dukkhā vedanā